200 plus, 200, sorry, 200 plus sinda. Magbabalik liwat po ang vlog ni Made, ay, ni Jo. Tama mag-intro ka to, ma'am. Kasi mga ini arog kayan. Ikaw, welcome. Welcome to our second vlog. Tinawag namin po ang vlog namin na, ano tama sa title? Welcome. Ano, ano? Ikaw na daw! Grabe ang tukad. Bagong uran. Mahal na. This is our city. I was born here. I grew up here. Lord! Hilig pala. Welcome back sa vlog ni Jokes and Madel. Kung nakaagi, pinag-ulayan ta, pinagbisaranan ta tungkol duman sa mga benepisyo kan PWD. Apo. Kaining building para sa rehab center. Rehab center. Duman naman, istoryahan mo kami regarding kan sa imong passion para sa mga hovenes, yung scholarship program ng local government of Iriga. Iyo po. Igwang mga aki na mga deserving, nahihiling kong igwang mga potentials. So, aram ko na pag makatapos sinda, definitely, they will be the breadwinner of the family and they will help the family. So, sabi ko, dapat tabangan ining mga aking ini. Tapos, dai mapariwara. Sabi ko, dapat igwang sarong parang vehicle na gamiton. So, since into arts talaga ang mga aki digdi sa Iriga, so, nag-create kami ning sarong, ano po, dance studio. Tapos, in-invite mi ang mga aki. Pero ang magayunon duman, nag-create ning bandwagon effect na nadidisiplina ang mga aki. Pag sinabi mong magpasalamat, aram ninda na dapat sindang magpasalamat. Pag marespeto sinda, aram ninda na dapat magrespeto sinda. And yan po ang na ano sa mga pag-uugali kan mga aking yan. So, until na nakatapos po sinda ning college, mabubuoton ang mga aking yan, nag-abroad na sinda, dai sinda nalilingaw pag-aabot. Igwa kaming Toblerone. So, dai nakakalingaw, lalong-lalo na yan. Si Jolan, perming dara-dara kayan, Toblerone. Fulfilling pag nahihiling mo na nakatapos na sinda. Actually, board member pa lang ako, dakulon na akong scholars. So, more or less, thousands na ang napatapos ko. Wow! Iyo, thousands na. Tapos, nakailang years na din akong as mayor, local chief executive. Nag-start ako, mga 500, 300 na mga scholars. That's yearly. Mamuyahon pag nag-aapod sinda na nagpapasalamat dahil nagiging maray ang buhay nila. So, ano, yan ang fulfilling na part. Ang tigong ako, ano yung mga scholars, sain nagkaklase, public or private? Ano, papaano na itatao so assistance kanda? Mostly are private, some are public. But itong private, it depende kaya iyan sa kung siisay an COA na director, kung paano ang proseso ang gusto ninda. So, minsan, ang gusto ninda, ang aki mismo ang nagkukua kaitong money, sinda ang mabayad mismo sa school. Pero igwa man mga COA directors na gusto ninda, direkta na ang bayad sa school. So, anytime kung anong gusto kang, ano, pinagpa-follow mi ang proseso. Pero usually, full scholars sinda. Gabos na mga sa academics, gabos yan pinagtatao ming libre. Paano man makatatapos kung dai mo ifu-full yan o i-staggered mo lang? Minsan, dakulon sindang nag-ieskwela, sabay-sabay. So, paano mo man kung dai mo ifu-full yan? So, useless lang yan. It will just defeat the purpose. Nabanggit mo itong sa COA. For the longest year na kamo po ang local chief executive, pirmi man kitang pasado when it comes to accounting, kumbaga, kang mga Yes, naliliquidate, scholars. Fully liquidated yan, with all the receipts, with all the names of the children, with all the requirements, kompleto yan. Kaya nga ni sabi ko, nagtataka ako, ano sinasabi ninda na mga ghost yan? Unang-una, yaon ang mga aki. Panduwa, yan ang requirements. Pangtulo, yaon ang resibo. Nagbabayad kita. So, dapat hilingon muna kan mga tao before they give the information. They have to give due process too. So, masakiton niya na nagpaparasabi ka na arog kayan, pero bako man totoo. Yeah. Ano na lang ang pigtutugon po nindo, pigsasabi nindo pirmi sa mga scholars ta na pag igwang arog kaini mga narurungog? Actually, yung mga scholars, nagre-react man ngani sinda. So, iba ngani, nagvo-volunteer na, ano, mataram kami, what do you want? Para maka-proof lang na talagang bakong totoo ang mga spekulasyon. So, itong pinag-a-allege sa imo. The best way na i-address mo ang issue, lalo na kung peke, is ipresenta mo ang tama. Ta, sinda kaya talagang pirit nindang pinagtatama ang sala, pirit nindang pinagsasala ang tama. So, the best way is to show to them and i-prove ta sainda, ipahiling kung sisay talaga itong mga taong ito. So, i-wish ta lang na good luck ang satuyang mga scholars na ipadagos ninda ang pag-aadal despite kan mga inaagihan ta ning pandemic. Opo. And maging safe lang sinda sa indang pag-aadal. Iyo po. Kadaklan sa mga scholars ni Ate Madel, mga millennials, kaya di ako matugot para sa sarong challenge na pang-millennial. Hala? Ate Madel, ready ka na ba? Ita-try ko. Hilingon ta kung kaya ko. Sige lang. O, pili ka. Anong klaseng TikTok, ma'am? What? Sige. Me and my scholars! 200 plus! 200 plus sila! Ma'am, ining background ta, Iyo po. ICT building. Opo. Pero sa kadakulaan kaini, papaano ini magiging dakulang tabang sa ekonomiya kan syudad? Okay. Compose ini ning tulong floors. Okay. So, ang first floor, these are all food court, mga rentables. So, digdi pa lang, first floor pa lang, we will be earning 300 to 400,000 a month. Digdi sa baba, ma'am, igwa ng mga, kumbaga, naka-standby na mga Igwa nang naka-standby, igwa nang naka-apply. So, pinagsuratan mi na sinda. If they are interested, they have to improve the space. So, but probably January, ma-improve na po sinda. Like, Bigs is also interested to put up one. Tapos, sa second floor is a working space. So, ang gusto ko kaya, pag igwang sarong tawo na gustong magnegosyo, pwede tang tukdoan. Ang problema kaya usually, location. Kung mahanap sinda ning location, mahalon ang rental. Minsan, mapuon sinda ning 5,000, 10,000, or even more. So, ang ginibo mi, working space ang second floor, they can rent for about 1,500 pesos per space. Okay. Per month. Libre na gabos. Libre na ang kuryente, tubig, libre na ang internet. So, mapuon sinda duman, in 6 months time, naapod tang incubation period in partnership with DTI and Negosyo Center and TESDA, tutukdoan sinda ang bookkeeping, kung paano ka maka-apply sa financial institutions, kung paano ka makautang, paano ka magpadalagan ng business, tutukdoan ka in 6 months time. Okay. Pero pwede ka mag-rent sa working space. And third floor is a call center. And this is the first time in the entire whole Philippines it will be run by the government. So it's the government who will talk to a private firm. Actually, igwa na kaming mga kaulay. Tapos, ang mapadalagan talaga ang government para sa call center. So, igwa na duman sa BPO na company na ma-put up dyan yung BPO. Opo. Another, ano, Another economic enterprise of para sa local government unit. Kasi yung call center alone, pwedeng mag-income yan ng mga a million a month, pwede, or even more. So, dakulaon ang madadarang income kang ICT building. Digdi ang gym, tapos yaon ang level 1 City Hospital, Okay. just behind the gym. So, mapuon naman po yan first quarter of the year, of next year. Okay. So, di ko na mahalat ang 2021, ta masyado na kitang pinagabatan kaining 2020. Grabe ang 2020, and hopefully we will have a better year next year. Sana mamuyahon na next year, ano? Sana mayo ng COVID. Sana makahanap na kita ng bakuna. Sana maging successful ang bakuna. Hopefully, better year talaga sato gabos. Okay. Lalo na sa mga nagbagsak ang negosyo, sa mga nag-close, MSMEs. Yeah. Yan talaga mga fully affected. Tapos tourism. Yeah. Yan talaga ang fully affected. But for the meantime, habang naghahalat kita na maging magayon na an satuyang 2021, dai po nindo paglingawan na sundan ang vlog ni Jox and ni Madel. Merry Christmas! See you next time. Grabe ang tukad. Bagang uran. Mahal na. Ano gani, ate? This is our city. I was born here. I grew up here. Here.